Илинин Олохтоохтора промышленные идеи бахалыллар нехилене жарыкта болудун государственный комитете Олохтоох кадрдары промышленныска бырыйыгынан. Үле биречирде билинен жоңго сөптөөх анал үйрэх техникериер. Букулун тутар саңатыттан Якут Уголь компанияны кытта Чурапчыга сетевой үйрэх техни сагалатлар. Олата тугуй корреспондент коридор. Бу проект чертитинен барта 5 Илинингар улустарыттан сүрбел такихи бульдозерист, онна оборудованы өрменнер слесарь делергер үйрағы сағалатылар. Проект Абгаста орыте курсандар теория чағын Якут Уголь компания лицензиятынан Чурапчытағы арчы өретер кенге бараллар. Бүкенне ерінгірей корыққа тиен, икки дах практиканы ағықтыра. Ол Якут Уголь ерінгірей Арчи веретер кин уйрага барачыларга барыт түнен тывгастағы условияны терейбет. Оған тауыз кей вебсайгалар олдар. Манна бейбет олықтабық бұд, кенлерге тоқтар условияны барытын терейдебет. Бұрайы күтті лақтыра уйрақтарын теоретической практической чағын астылар дағыны толыру үйленен қачылылар мектеленер. Бір үксін онын дағыны курсқа керен үйренен бағалақ үгіз. Профессиональный уйрақтайын бұл бұл государственный программалдыр, бұлан бұл тұғыншатын тұқы кен үйредеқті. Оно таганан бу тенге алроса компанияны кытта мет үлеле халробут. Алроса компания билеген эми бүлүбеле хорыйонлардан утуп кийине кадрлы предложение кылганнар эми үрөктө энге беребек келер оллар. Ол курдук бу проект салганан 2-тинчи сүрбө салгыдери республика сүрүн улахан промышленный компанияларын кадрлы составтарга сахасирин олуктоктору сүрүн үлместерине лыйларга сүрүн салтурар. Айтилине Семенова, Саха телевидение Чурапчы.